Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan hodai time tu ahibo napara somoi bi hoi thaki ase, hoile bi apni khan la morom support dikhi kene bishi khushi pa ase. Aji bi ami khan alop manu laga jiwan te galti, mistake hoi ja laga jiwan tu hodai log pai thake. Etu laga te alop kotha kole mon ase. Etu karne sob manu ke moi akha kuri ase, first to last tak huni kene, bia hoile bi, bhal hoile bi, apna bhabna bi comment te reply dibole karne sob manu ke request kuri ase de. Manu laga jiwan te sob somoi laga hisab pra bhal kam kuri thaka manu bi galti bi hoi jai. Galti kura time te ami khan manu ke ki koi? Etu tu mistake hoise naki? Etu tu galti hoise naki? Apni etu tu le tu nakurile bhal hobo naki? Enika ami khan, moi ke bi samjhai kene ahishe aro apni ke bi samjhai kene ahi thakibo. Moi biswas kuri ase. Etu somoi te bishi manu bi nijor laga galti tu jani loi. Aro bishi manu bi aro nijor laga galti tu bhabna nakura hoi jai. Ami khan ketia mon te naponcha laga somoi ahi jabo aro ghosa hoi jabo, sob nijor laga right bi hoi jai. Ami khan dikhibole pare, gari ketia laga lagi hoi jabo, ami khan nijor laga right, right koi jai. Hoile bi ketia ami khan, "Oh, moi galti hoise," koi kene ami khan manu laga jiwan te, "Moi galti hoise, moi wrong side hoise," koise koile, kiman mari di kene, gari accident kuri di kene, nohoile bi manu ke mari di kene thakile bi, "Moi galti hoise," koi kene ahile, ami khan manu tu manu he ase, morom tu yate stand kuribole pare. Kintu manu ke mari dile bi, nohoile bi manu ke, manu laga gari ke mari kene polai jaile bi, ami khan bara tak polai kene enika jai jai. Hoile bi last te inquiring kuri thaki kene bishi bhag tu dhuribole pare aro bishi bhag tu dhuribole napara bi hoi jai. Hoile bi manu laga jiwan khotom kuri dia tu ami khan ek din nohoile ek din etu mistake kuri dia laga, nijor laga galti jani kene naha manu ek din dhura khaile, etu laga jiwan te kinika dukh sukh log pai, ami khan janibole pare. Romans chapter 6, verse 23. Galti ase koi kene koa time te ami khan bujibo naparile, pap laga hajira tu hoile tu mora ase, yate bhal pra janibole pari ase Bible te. Aro ami khan ketia nijor laga galti jani loi kene ami khan Isor logo hoile bi, aro manu la age te hoile bi, "Oh, moi galti hoise ho," enika hoile hodai jiwan ase. Manu laga side te bi hodai jiwan ase de. Kile koile tai laga opor te ghosa hoi kene thakile bi, apni laga, moi laga, nijor laga galti mani loise koile, moi hi galti ase koi kene janibo parise koile, manu laga opor te bi, manu pra hi manu ke morom kuribo lage, manu bi morom di de. Hoile bi ami khan nijor laga galti nohoi, jor kurile bi jor kura nai, nohoile bi yate jaise koile bi ja nai, apni modu khaise koile bi kha nai, nohoile bi apni manu ke accident kuri dise koile bi kura nai, nohoile bi apni wrong side ahi kene manu ke marile bi wrong kura nai, enika koise koile, etu tu le tu morai ase de. Kile apni laga jiwan te khushi napabo, bemar nishina bi hoi jai. Aro bemar manu khan ke bi, tai khan ke khushi pra kotha kurise koile, sathi bhai khan pra eneka khushi banai dile, bemar manu bi face ujala hoi jai. Ami khan yate bhal pra janibole bishi dorkar ase. Apni nijor ke galti ase koi kene apni muk pra ulaise koile, yate pra morom hoi jai. Ami khan dukhiya manu khan bi nijor laga right bishi koa manu bi ase. Dhun manu khan hoile bi, dukhiya manu khan hoile bi, hoile bi kuntu galti ase, galti tu apni manibo lage, moi manibo lage. Enika hoise koile manu morom kuri de. Kintu morom apni laga mon te, moi laga mon te nathakile, manu samjhaile bi apni moi bujibole napara hoi jabo. Etu piche te apni ke koi ase, koi ase, apni galti tu namane. Moi galti ase koa tu namane. Aro apni bi moi galti hoise koa tu namane. Enika hoise koile apni ketia bi, moi age te bi koi ase, mon tu khushi na hobo, face ujala na hobo, apni nijor laga jiwan te kam nai. Etu bhabna, biya atma tu le tu apni ke tani loise. Apni laga jiwan kam nai. Moi laga jiwan kam nai. Etu hi bhabna ahi jabo. Enika ahise koile tu, ki laga biya atma pra attack kuri, apni laga jiwan nijor ke hata bole laga bhabna ulai jai. Moi etu Romans te bi purise, pap laga hajira tu le tu mora ase. Hosa pra bi apni galti ase koi ase, apni moi galti nohoi, moi galti nohoi koi thake, apni khushi nai. Ghor manu khan bi moi ke kun bi khushi nai. Ghor manu khan bi, society khan bi, girja manu khan bi, bosti manu khan bi, apni blast, blast, blast kuri kene apni laga khang phare dile tu bishi hoi jabo. Apni nijor ke bi hosa pra bi moi kam nai, etu ulai jabo. Apni nijor laga jiban hata bole apni nimite bishi asani hoi jabo. Etu ki laga kam ase? Etu nijor ke hatai loa, nijor ke suicide kuri loa ki laga kam ase? Manu laga jiban te bia atma pra, apni laga galti namane bole karne bia atma pra kam kura pra apni galti mana nai, apni khushi khushi moi laga jiban khushi ase, motu bi khabo pare, nohole bi nijor ke bi morai lobole laga bi bhabna kuribo pare. Poila tule tu enika suicide kura, hang kuri kene mora laga kotha tu Nagaland te tu nahune de. Dusra laga jaga te hune, etu laga bia la atma kam kore. Hoile bi ami khan ajikali sob jaga te hoile bi nijor ke bishi mon dukh kuri loise koile, nijor laga galti namanile, Isor logote aha nai koile, apni moi nijor laga jiban hatai loi. Etu hatai loa time te bhal pra mon te rakhi bole laga bishi kotha ekta ase de. Apni nijor ke hang kuri kene muri loise, apni murai loise nijor khushi pra. Apni laga galti tu le tu sob manu bi jane ase, mura time te bi apni ke galti dibole ase. Nijor ke murai loa laga tu le tu bishi manu laga moi kisa bi huni thake, ghor bhitor te bi loi na jai koi ase. Bahar te rakhibo, enia kuri kene lukai dibo. O Isor aro tai laga majo te ase. To ami khan Christian kuri thaki kene, Isor laga bacha ekta hoi thaki kene, pap pra hi bia atma pra tani loile, apni moi kiman bi tat kamura laga jiban te thaki jaile mon dukh ase. Etu karne manu laga jiban te galti somoi bi hoi jai. Manu koa time te apni bishi gussa thakile, phat jawab nadibi, hoile bi apni moi ke ghor manu khan, sathi bhai khan bi galti ase koi ase koile tule tu apni nijor ke bhabna kuribi. Aro bishi pratna kurile laga zarurat ase. Isor, ami laga jiban te apni laga morom jani bole dibi. Ami kote pra galti hoise, moi galti dia tak bi buji bole napare thaki ase. Moi laga ghor manu khan, society khan galti ase koi ase. Hoile bi moi tu galti kura nai. Apni galti kurile bi apni enia bhabna kuri thakile pakka pakki etu bia atma laga kam ase de. Etu karne moi ke Isor apni laga morom jani bole dibi. Ketia apni kneel down kuri kene, ketia apni pratna kuri jabo, moi galti hoise, mistake hoise koa laga apni etu yad kuri bole laga apni Isor logote mangile, Isor tu apni ke guide kuri dibo. Enika hoise koile tule tu apni laga galti tule tu serial, moi laga galti tu serial etu ahi jabo. Etu enika hoise koile tu apni khushi hoi jabo. Sathi bhai khan ke hoile bi log paile bi, "Oh, moi kali porson galti kuri dia, moi ke maaf dibi de, moi etu na buji kene apni khan ke jawab di thakise, moi ke maaf dibi de." Manu ase to kile maaf na dibo na? "Oh, eku nohoi, eku nohoi," etu kobole ase. Hoile bi apni moi galti nohoi, galti nohoi, mistake nohoi koi thakile tu apni moi tule tu pakka pakki ami khan laga jiwan tule tu andhera te ase de. First John chapter 1 verse 9 te likha tule tu ami khan nijor laga galti ke ami khan, "Oh, etu moi galti hoise," koi kene ketia ami khan mani lobo, etu tu hoile tu ami khan etu tu bachai loa laga rasta te ase. Kintu verse 10 te ami khan nijor ke pap nai, galti nai, etu koi thakile tu, etu tu apni aro moi nijor ke thokai ase. Aro etu tu le tu pap laga hajira tu le moi age te koi dise, Bible verse murai ase. Etu tu bhal para jani bole parise. Etu karne kiman jon aji video te huni ase, manu laga jiwan te mistake hoi jai de. Mistake hoise koile yate prai ami khan la foundation tu hobo lage. Kintu apuni mistake hoi kene, aro moi mistake hoi kene, galti nohoi, mistake nohoi koi kene, apuni moi laga jawab thakile, apuni laga jiwan te age bari bole naparibo, aro apuni laga jiwan tu le tu Saitan laga hat te hoi jaise. Enika hoise koile apuni bishi mon dukh hoi ja pra, apuni laga jiwan te hatai lobo, age te koa nishina, manu khan kun bi mura time te bi kendi kule bi nohoi. Ghor manu khan bi tai nijor pra thaki bole mon hoi kene jaile toh ki kuribo? Etu la bhabna ahi jabo. Sathi bhai khan la opor te bi etu bhabna ahi jabo. Kun kendi kuribo? Apni moi laga jiwan tu le tu guru gauri mura pra bi eku alag na hobo de. Hoile bi ami khan galti mani loi kene thakise koile apni laga jiwan bi life long bi hobo, bemar thaka bi apni ke changai dibo, aro apni laga face, apni laga aha ja tu ekta ujala pohor thaki jabo. Kiman jon aji laga video bi first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kena aro next video te log kuribo.